Oh, küllalt. Sellepärast, et ma olen ju ikkagi olnud üsna kaua sotsiaaldemokraatlikus liikumises. Ma tunnen väga paljusid Põhjamaade sotsiaaldemokraate. Ma vaatasin seda praegust nimekirja. Seal on mitmed mu üsna vanad sõbrad, aga muidugi me ei tea ju veel, keda sinna seekord valitakse. Aga ma loodan, et vähemasti mitmed nendest ootavad mind juba ja teavad, et nad minuga koos saavad seal teha just nimelt neid asju, mis on sotsiaaldemokraatidel olnud alati olulised.